Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Surya di channel saya ini. Saya akan kembali unboxing paketan yang baru datang. Ini dia penampakannya. Oke, langsung saja saya buka ya. Apa isinya? Paketannya nganggo kresek ireng ya, safety juga sih ya, cukup safety ini paketannya, simple. Ini dia paketannya, adalah obat ayam Vita Tetraklor. Ini untuk isi 300 kapsul. Saya gunakan untuk ngobatin ayam saya yang lagi pada pilek. Ini bisa untuk korisa, kolera, kolerum, CRD, atau senot-senot gitu. Bisa juga untuk batuk pilek. Ya, intinya untuk itulah, pilek. Ini untuk aturan pakainya, sehari untuk ayam dewasa 2 kali sehari. Ingat ya, obat ini untuk hewan tuh, jadi manusia jangan coba-coba. Ya kalau pengen coba nggak apa-apa. Ya pengen mati cepet, pengen jejel ya apa-apa, nih harus resep dokter. Kalau untuk yang sakit dipakai diberikan berturut-turut selama 4-5 hari. Expirednya sampai Mei 2020, setahun lagi. Berarti ini harus habis nih. Jadi bisa lah sehari 2 kali. Ayam saya jumlahnya ada 40. Sebagian yang udah kena pilek. Udah langsung saya buka. Banyak 300 kapsul. Ini kemarin saya beli di online ya, di Bukalapak. Kalau untuk segini saya beli berapa kemarin ya, murah sih, 48.000. Ntar saja linknya bisa saya tulis untuk link Bukalapaknya di channel saya di deskripsi. Oke, untuk pengobatannya tinggal langsung dicekokin aja nih ke ayamnya, cekokin kayak bocah. Ayam menyong pada pilek, aduh ya jod man obati kek. Mari aduh. Pada pilek, aduh udah ngantuk. Nafsu makannya jadi berkurang. Udah gitu juga produksi telurnya berkurang nih. Tuh sehari cuma segitu. Cekoki lah, kowe cekoki obat mencot mari. Yuk, biar cepat sembuh ya. Nih kasih obat. Cekoki. Meneng bae. Melepuh. Obatnya udah masuk. Cepat sembuh ya. Cepat mari mengendok maning. Ya telur lagi sehat. Ya, contohnya si CPI lah. Ya, sementara itu contoh yang saya berikan untuk pemberian obat kapsul ini dengan tetraklor.
Ini sobat pilok ada banyak sih, ada biasanya ada tetra, trimesil, macam-macam lah, tapi saya karena lebih suka dengan tetra. Oke, mungkin cukup sampai di sini informasi yang saya berikan tentang ayam. Terima kasih, selalu dukung di channel saya ya, bantu dukung, dan atas segala kekurangan saya mohon maaf. Dan terima kasih, semoga informasi dan ilmu yang sedikit saya berikan ini bisa bermanfaat. Oke, salam ngapak dan salam peternak. Jangan lupa like dan subscribe di channel saya agar bisa terus berkembang dan beranak pinak. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.